C'étaient de très grands vents sur toute face de ce monde, de très grands vents en liesse par le monde, qui n'avaient d'air ni de gîte, qui n'avaient garde ni mesure, et nous laissaient, hommes de paille, en lents de paille sur leur air. Ah oui, de très grands vents sur toute face de vivant, flairant la pourpre, le silice, flairant l'ivoire et le tesson, flairant le monde entier des choses, et qui courait à leur office sur nos plus grands versets d'athlètes, de poètes. C'était de très grands vents en quête sur toute piste de ce monde, sur toute chose périssable, sur toute chose saisissable, parmi le monde entier des choses. C'était de très grands vents sur la terre des hommes, de très grands vents à l'œuvre parmi nous, qui nous tenaient hors de coutume et nous tenaient hors de saison. Parmi les hommes coutumiers, parmi les hommes saisonniers, et sur la pierre sauvage du malheur, nous restituait la terre vendangée pour de nouvelles épousailles. Plus loin, plus haut, où vont les hommes minces sur leurs selles. Plus loin, plus haut, où sont les bouches minces, lèvres closes. Et par là, c'est le vent, tout à reprendre, tout à redire. S'en aller, et mon visage encore est dans le vent. S'en aller, s'en aller. Parole de vivant. J'entends croître les eaux d'un nouvel âge de la terre. De la terre. De la terre. La terre. Sur la terre aura tendu sa peau d'ânesse et cimenté l'argile blanche aux abords de la source. Le sel rose des salines annoncera les rouges fins d'empire. Ô vous, que rafraîchit l'orage! Le narrateur monte au rempart, et le vent avec lui, comme un chaman sous ses bracelets de fer. Veux-tu pour l'aspersion du sang nouveau la lourde robe bleue de nuit? Il a mangé le riz des morts. Dans leur sueur de coton, il s'est taillé droit d'usager. Mais sa parole est au vivant, ses mains au vasque du futur, et sa parole nous est plus fraîche que l'eau neuve. Se hâter, se hâter. Le narrateur monte au rempart dans la fraîcheur des ruines et gravats, la face peinte pour l'amour comme au fête du vin. Se hâter, se hâter. Parole de vivant. Jadis, l'esprit du dieu se reflétait dans les foies d'aigles entrouverts. Et la divinité de toutes parts assiégeait l'aube des vivants.
Divination, divination, divination. Divination, divination, divination. Divination par l'entraille et par le souffle et par la palpitation du souffle. Divination, divination. Divination par l'eau du ciel et l'or d'allée des fleurs. Et de tels rites furent favorables, j'en userai. Quand la sécheresse sur la terre aura tendu son arc, nous en serons la corde brève et la vibration lointaine. Les vents sont forts. Les vents sont forts. Écoute encore l'orage labouré dans les marbres du soir. Et toi, désir, qui va chanter sous l'étirement du rire et la morsure du plaisir, mesure encore l'espace réservé à l'irruption du chant. Les revendications de l'âme sur la chair sont extrêmes, qu'elles nous tiennent en haleine, et qu'un mouvement très fort nous porte à nos limites, et au-delà de nos limites, enlèvement de clôture, de bornes, et sur le cercle immense de la terre, un même cri des hommes dans le vent, et l'inquiétude encore de toutes parts. La terre émaciée criait son très grand cri de veuve bafouée, et ce fut un long cri d'usure et de fébrilité, et ce fut pour nous temps de croître et de créer. Et sage et mère de tout songe, conciliatrice et médiatrice entre toutes factions terrestres, ne crains point l'anathème et la malédiction sur terre. Les temps vont revenir qui ramèneront le rythme des saisons, les nuits vont ramener l'eau vive aux tétines de la terre. Éclate, ô sève non serrée. L'amour fuse de partout, jusque sous l'os et sous la corne. La terre elle-même change d'écorce. Vienne le rut, vienne le brame. Ô terre du sacré et du prodige, que de merveilles encore montent vers nous de l'abîme de tes nuits. Les nuits vont ramener sur terre la fraîcheur et la danse. Les pluies nomades, venues de l'Est, tinteront encore aux tambourins ziganes, et les belles averses de fin d'été, descendues de haute mer en toilette de soirée, promèneront encore sur terre leurs bas de jupe pailletés. Oui, tout cela sera. Oui, les temps reviendront qui lèvent l'interdit sur la face de la terre. Mais pour un temps encore, c'est l'anathème, et l'heure encore est au blasphème. Arrête, ô songe d'enseigner, et toi, mémoire d'engendrer. Brève la vie, brève la course, et la mort nous rançonne. L'offrande au temps n'est plus la même. Nos actes nous devancent et l'effronterie nous mène. Dieu et Faquin sous même étrille, emmêlés à jamais à la même famille.
et nos voix sont communes, et nos goûts sont les mêmes. Agression de l'esprit, piraterie du cœur. Ô temps venu de grandes convoitises, nulle horizon sur terre n'égale notre soif. Nulle affluence en nous n'étanche la source du désir. La sécheresse nous incite et la soif nous aiguise. Nos actes sont partiels, nos œuvres parcellaires. Dieu s'use contre l'homme et l'homme s'use contre Dieu. Nous voici maintenant sur les routes d'Exode. La terre brûle au loin ses aromates. La chair grésille jusqu'à l'os. Et des contrées derrière nous s'éteignent en plein feu du jour. Et la terre, mise à nu, montre ses clavicules jaunes gravées de signes inconnus. Voici, nous avançons un soir en terre de Dieu comme un peuple d'affamés qui a dévoré ses semences. Grand âge, nous voici. Rendez-vous pris, et de longtemps, pour cette heure de grand sens. Il est temps de brûler nos vieilles coques chargées d'algues. Grand âge, vois nos prises. Vaines sont-elles, et nos mains libres. La course est faite et n'est point faite. La chose est dite et n'est point dite. Et nous rentrons chargés de nuit, sachant de naissance et de mort plus que n'enseigne le songe d'homme. Grand âge, vous régnez, et le silence vous est nombre. Et le songe est immense où se lave le songe. Et l'océan des choses nous assiège. La mort est au hublot. Mais notre route n'est point là. L'offrande aux nuits, où la porter? Et la louange, la fillée. Nous élevons à bout de bras sur le plat de nos mains. Ce cœur enténébré de l'homme, où fut la vide et fut l'ardent, et tant d'amour est révélé. Écoute, ô nuit, parmi les préaux déserts et sous les arches solitaires, parmi les ruines saintes et l'émiettement des vieilles termitières, le grand pas souverain de l'âme centenaire. Grand âge, nous voici. Prenez mesure du cœur d'homme. Oui. Oui, les temps reviendront qui lèvent l'interdit sur la face de la terre. L'aventure est immense et nous y pourvoirons. C'est là ce soir. Le fait de l'homme.
Poésie. Pour accompagner la marche d'une récitation en l'honneur de la mère. Poésie. Pour assister le chant d'une marche au pourtour de la mer. Et c'est un chant de mer comme il n'en fut jamais chanté. Et c'est la mer en nous qui le chantera. La mer en nous portant son bruit soyeux du large et toute sa grande fraîcheur d'aubaine par le monde. Et c'est un chant de mer comme il n'en fut jamais chanté. Et c'est un songe de mer comme il n'en fut jamais songé. Et c'est la mer en nous qui le songera. La mer en nous tissant ses grandes œuvres de lumière et ses grandes pistes de ténèbres. Toute licence, toute naissance et toute résipiscence. La mer. Nous t'appelons reflux, et s'il nous faut plus libre, nous faire plus neuve pour l'accueil, nous dépouillons en vue de mer tout équipement et toute mémoire. Nous déposons en vue de mer, comme aux abords des temples, nos harnachements de scène et nos accoutrements d'arène. Nos masques nous déposons, nos armes aussi, nos cottes d'écailles, nos boucliers massifs nous déposons. Nos bâtons aussi de mendiante et nos bâtons à crosse de suppliante nous déposons dénuement. Dénuement. Ô mère d'ailleurs et de toujours, ô mère promesse du plus long jour, ah, celle toujours qui nous fut là et qui toujours nous sera là, honorée de la rive et de sa révérence, conciliatrice et médiatrice, institutrice de nos lois, mère du mécène et du mendiant, de l'émissaire et du marchand. Ainsi louée serez-vous sainte, ô mère, d'une louange sans offense. Ainsi conviée serez-vous l'hôte dont il convient de taire le mérite. Et de la mère elle-même il ne sera question, mais de son règne au cœur de l'homme. Moi, m'inclinant en votre honneur d'une inclinaison sans bassesse, j'épuiserai la révérence et le balancement du corps. Et de salutations telles serez-vous saluées, ô mère, qu'on s'en souvienne pour longtemps comme d'une récréation du cœur. Mère de bal, mère de maman, mère de tout âge et de tout nom. Ô mère sans âge ni raison, ô mère sans hâte ni saison,
Mère de Baal et de Dagon, face première de nos songes, mère antérieure à notre chant, mère ignorance du futur, très haut regard porté sur l'étendue des choses et sur le cours de l'être, sa mesure. Ô grande de grande caste et haute de haut rang, nous t'invoquons, sagesse, et t'impliquons dans nos serments. En toi mouvante, nous mouvant, nous nous portons un jour vers toi dans nos habits de fête, et nous ne savons plus bientôt où s'arrêtent nos pas. En toi mouvante, nous mouvant, ô mère, instance lumineuse, tu vas encore et tu te nommes, et nous assisteras contre la nuit des hommes, et mère encore nous te nommons qui n'avons plus de nom. Mère de Baal, mère de Mammon, mère de tout âge et de tout nom. Ô mère, plénière de l'Alliance et de la Mésentente, toi la mesure et toi la démesure, toi, la violence, et toi, la mansuétude. La pureté dans l'impureté et dans l'obscénité. Anarchique et légale, illicite et complice, démence. Et quelle encore imprévisible. L'incorporel est très réel, imprescriptible. L'irrécusable, l'indéniable et l'inappropriable. Inhabitable, fréquentable, immémorial et mémorable. Et quelle encore inqualifiable. L'insaisissable et l'incessible, l'irréprochable, l'irréprouvable, et celle encore que voici. Homer, fulguration durable, face frappée du singulier éclat, miroir offert à l'outre-songe, mer ouverte à l'outre-mer, blessure ouverte au flanc terrestre pour l'intrusion sacrée, déchirement de notre nuit et resplendissement de l'autre. Et c'est à celle-là que nous disons notre âge d'homme. Et c'est à celle-là que va notre louange. Elle est comme la pierre du sacre hors de Séous. Dans sa pureté lustrale règnent les lignes de force de sa grâce. Elle prend reflet du ciel mobile et qui s'oriente à son image. Elle est mère fédérale et mère d'alliance, au confluent de toute mère et de toute naissance. Écoute, et tu nous entendras. Écoute, et nous assisteras. Ô toi qui pèches infiniment contre la mort et le déclin des choses, ô toi qui chantes infiniment l'arrogance des portes, criant toi-même à d'autres portes, toi, dans les profondeurs d'abîme du malheur, si prompte à rassembler les grands fers de l'amour, sois avec nous dans la faiblesse et dans la force et dans l'étrangeté de vivre plus haute que la joie. Sois avec nous celle du dernier soir qui nous fait honte de nos œuvres et de nos hontes aussi nous fera grâce. Et veuille, à l'heure du délaissement et sous nos voiles défaillantes, nous assister encore de ton grand calme et de ta force et de ton souffle, ô mère natale du très grand ordre. En toi mouvante, nous mouvant, en toi vivante, nous taisant, nous te vivons enfin, mère d'alliance, ô mère, instance lumineuse, et mère, substance très glorieuse, nous t'acclamons enfin dans ton éclat de mère et dans ton essence propre, nous t'acclamons, mère de Baal, mère de Mammon, mère de tout âge et de tout nom,
Ô toi l'offense, et toi l'éclat, toute démence et toute aisance, et toi l'amour, et toi la haine, l'inexorable et l'exorable. Ô toi qui sais et ne sais pas, ô toi qui dis et ne dis pas, toi de toutes choses instruites et dans toutes choses te taisant, et dans toutes choses encore t'élevant contre le goût des larmes, et toi l'immense compassion de toutes choses périssables, mère à jamais irrépudiable et mère enfin assez séparable, fléau d'honneur, pieuvre d'amour. Est-ce toi, nomade, qui nous passera ce soir aux rives du rêve?